Иза кхоччуш кхетара шена тӀедужуш долчу доккхачу жоьпаллех. Кхетара ша юьхьарлаьцнарг инзаре хала а, чолхе а болх хиларх. Халкъо шена белла тешам бакъбархьама, тӀаьхьало йоллуш а, тӀетаьӀӀина дӀакхоьхьура цо ша арабаьккхина некъ, шен берриге ницкъаш, хаарш, шена зеделларг тӀехьажорца. Вовшахтохараллин корматалло а, кхоллараллин къеггинчу хьекъало а, теорехь, политикехь, халкъан тешаме хиларо а, шуьйрачу халкъийн дийна зеделларг цхьаьнатоха хьуьнаре хиларо а, вай дуьненахь кхетарний, дахаран кепаний, адамалла шеца йоцу адам даррехь къобалдеш ца хиларо а, ша нехан шега безам бохуьйтуш оьзда хиларо а, оцу дерригено нахехь а, халкъехь а Ӏаламат боккха сий-ларам болуш хилар а, ларар а деара Ахьмад-Хьаьжин. Тоьллашха йолу адамаллин дикаллаш къаьсттина схьаелла елира Ахьмад-Хьаьжин, цуьнан халкъ дуьненахь хилла йоцчу харцонан цӀергахь нисделча. Шен са дегӀ дуьйцучохь дацара хьал. Доьза хӀаллакьхиларх кӀелхьардаккха дезаш дара къам. ТӀом сацо безара. ХӀуъа дина а сацо безаш бара тӀом. Лаха безаш бара машар. Цхьа лаам хилар ца тоьара. Нийса Ӏалашо хӀоттийна ца Ӏаш, цу Ӏалашоне кхача а везара, мел йолу халонаш эша а еш. Цунна дика хаьара халкъан дагар. Бералла Казахстанехь а яьккхина, жималлий, къоналлий халла хене дала гӀертачу халкъаца яхчаелира къонахчун. Дала лаккхара хьекъал, кхетам белла волчу цо дукха ойланаш йора нохчийн къоман кхолламан хьокъехь. Ахьмад-Хьаьжина хаьара, халкъ саметта хӀотталц дуьненан балех иза далалур доций, иза къам санна цкъа а цӀинна тӀелла дехар доций, кхин некъ бара лаха безарг. Тхо саннарш бан а бац бохуш, цхьана йистера вукху йисте а ца лелхаш, нах санна даха деза вай, бохура цо. Дешарца, дебарца, Ӏилма Ӏаморца, культура, спорт, литература, истори, искусство, кхийолу говзаллаш караерзорца баха беза толамаш. Хабарца а доцуш, лардарца Ӏалашдан деза вай оьзда гӀиллакхаш, ламасташ, доьналлий, стогаллий Ӏадаташ, бохура цо. ӀиннӀа йистехь лаьттачу халкъана тӀехӀоьттинарг хала киртиг яра. Хезаш къора, гуш бӀаьрзе а хиллачу дуьнене мохь-цӀогӀа тоххал ирча хьал дара нохчашна. Россина чудогӀуш долчу 130 халкъех йолу арданг, хьаьттана го бина човкарчий санна, гонаш дохуш хьийзара буйннал бен боцчу махкахь. Чу-ара вала, воне, дикане ваха, вижа, гӀатта, маьрша воцуш, сел йоккха харцо лан хӀун гӀуда хьаьрчина хилла техьа нохчех, олий хеташ, ма чӀогӀа хӀума дара иза. Цхьанна а агӀор къинхетам, адамаллий, нийсонан хьаса боцуш, цхьа а цхьаннах дош луш воцуш, шена луъург лело а, кего а, герз буйнахь дерг паргӀат волуш. Отуш, охуш, огуш вай ярташ, шахьарш йолуш, набахтешкарий, лагершкарий арахецначу бандитехий, садистехий лаьтташ йолу гӀеранашший, меллий, оьзний, мехий, диттиний, лартӀара бевлла салтий, уьш хьалха лоьхку талорхой, эпсарший, и дерриге а гӀенах гӀандеш йолу и фильтрашший, зинданашший, зачисткашший, блокпосташший, бодий, цӀий, овкъаш, декъий, гӀайгӀа, бала, сингаттам, гӀело, догӀанах тӀейоьлху шокъалеш, дендарш, цу тӀехула цхьанна а тайпана йоцу дог дохийна. ДагадогӀий шуна, нохчий? ДагадогӀий шуна, нохчий, доьхуш жоп доцуш, хоттуш барт боцуш, даьлла хӀума а доцуш, меттара а гӀиттош дӀакхийлина вай бераш? Уьш, уьш доцурш дагалаца аша. ТӀаккха кхетар ду Кадыров Ахьмад-Хьаьжин хьуьнар, хьекъал, доьналла, цуьнан маьӀна мел доккха хилла. БӀаьрг негӀар тохале муьлххачу хиламан духе кхуьуш, цу белхан юьхь гучуялале цуьнан чаккхе а гуш бен хуьлуш вац бакъволу урхалча, тхьамда, мехкада, халкъана хьалхаваьлла стаг. Иза бу кхетам. Урхалчийн халкъ куьзга дац ша-шех воккхаверца чохь еш. Мелхо а, иза ша ву цу халкъан уггаре а еза-сийлахь цӀена дикалла шеца ерг. Мел долуш дикачу хӀуманна масал а хуьлий ваха а веха иза, иштта нехан дегнашкахь висса а вуьсу. ТӀаккха стенца йоьзна ю те Ахьмад-Хьаьжин башхалла? ХӀун бахьана долуш доьссина цуьнга иза хьакъ волу дозалла? ХӀун дина цо оццул нехан бӀаьрг буза, нах теша, нахана веза, нехан бӀо бола? Адамалла яра цуьнца. ТӀехула, чухула хӀумал гаш дацара. Дуьххьал дӀаяра ойланаш, дахар бух болуш, самонца ладугӀуш, къинхетам, собар долуш, шегоне дерг шегара долуьйтур доцуш, нахаца Ӏан-мерза йолуш, куралла йоцуш, дуьне чохь тарлур долуш цӀеначу дагца хьагӀ-гамо, бода боцуш, цӀена вара иза. Вахарца а, кхетамца а цӀена бара цуьнан некъ, сатийсам, хьежам, лехам. Дала шен безачу къинхетамца стогаллин дарж делла къонах вара и, майра стаг вара Ахьмад-Хьаьжа, стигала тӀехарца делахь а озалур воцуш. Цо ваххабизм, Делан а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан умматан а мостагӀийн тоба ю аьлла дӀакхайкхочу хенахь. Дин, динан истори дика хууш волчу Ахьмад-Хьаьжина и шайтӀан тоба юй, бӀешерашкахь нохчаша лардинчу оьздачу гӀиллакхашна дуьхьал юйла а хаьара. 15-за гӀоьртира уьш Ахьмад-Хьаьжа вен. Амма цо долийна гӀуллакх чекхдаккхалц кхолламо ларвора иза. Шайн цӀока дийна йисчхьана, шайн гай-тӀоьрмиг буьжучхьана, халкъ ма-хьовха, шайн да-нана а духкур долуш, шайн цӀокарчий ларъелчхьана уьш тӀеберза кийча бу муьлххачу динна а, Ӏедална а. Тешам хӀун ю а ца хаьа царна. Ткъа ямартло церан цӀийх даьхкех йоьлла ю. Сийлахь хӀума церан дан а дац. Царна хьарам ю цӀеналла, стогалла, оьздалла. Ваххабистийн къам дац, мохк бац. Шайн тилар чохь совбийлар бен кхин тӀаьхьало а яц. Уьш дӀакхаьчначохь цӀий, къа, бала, бохам, сингаттам, питан, зулам доцуш хила а ца хилла, хилла а дац. Веккъа цхьа Ахьмад-Хьаьжа вара-кх царна дуьхьал ваьлларг. КӀеда аьзнаш ду, хаза хабарш ду, Къуръан карара, Къуръане кхойкхуш бу уьш, ша дерриге зулам деш берш уьш бу. Къоман лазаман бух тӀера бара цуьнан хьехамаш, хьегамаш, сатийсамаш. Дахаран хӀора мӀаьрго, хӀора дош. Цундела нах цунах теша а тешара. Шен къомо лерина ца Ӏаш, мостагӀаша а лорура иза. Мискачу нахаца кӀеда-мерза вара иза. Хьаькамашца корта айббина вара иза. Дуьненан дохнахь Ӏехалур волуш, эцалур волуш вацара. Сан Ӏалашо тӀом сацор яц, ткъа гуттаренна а и дӀабаккхар ю, элира цо. Тоьар ду, элира цо, нохчийн халкъана тӀехь эксперименташ ян. Сийлахь са иракаран паналлехь лелаш ду. Иштта хила а дезара. Тешам, машар, собар, синтем, вашалла, дикалла, цӀеналла, оьздалла, беркат, комаьршо, къинхетам, доьналла, майралла, доттагӀалла, Делера долу и даккхий совгӀаташ Дала хьанна-хьанна а луш дац, Ша хаьржинчарна бен, Ша реза хиллачунна бен. Халкъ дӀадолор шен хеннахь ган а, гӀо лаца хаар а, цу тӀе уггаре а шуьйрачу маьӀнехь, пачхьалкханий, юкъараллиний тӀехь урхалла дарехь, жигара дакъалацарна тӀекхаччалц, цунах йолуш ю прогрессан кхачалур йоцу тӀаьхьало. 2004-чу шеран май беттан хьалхарчу дийнахь Гуьмсехь цо дина къамел дагадогӀу-кх вайна. Цо элира: «Шуна дукха шера гуш ду тахана республикехь долу хьал. Цундела хӀоранна а декхар ду шен-шен гражданский позици схьагайтар. ХӀара гӀуллакх иштта гена дӀахьур дац. ХӀораммо бакъдерг алар, бакъдерг дийцар ду оьшуш дерг. Нийсонца чекхвала веза массо а. Вайн халкъ хиндолчух, иштта пачхьалкхана хьалха жоьпалла ду вайна тӀехь. Сийлахьчу Дала дин делла вайна, нахана санна юьхь-сибат делла. Нохчий санна доьналла долуш къам дуьненахь дац. И иштта ца хилча, ваьшна тӀебеана бала вайга лалур бацара. Цундела дӀадоладе вай маьрша, беркате дахар кхоллар, хене довла а ца гӀерташ. Даха ма-деззара даха вай. И хенаш юхайогӀур яц, уьш дӀадаьллачуьнца йисна. Цундела, вежарий, цхьабосса тӀедерза вай вешан махкахь машаре дахар кхолла. Дала вовшашна юкъахь барт болуш, нийсачу новкъахь чӀагӀдойла вай». Кхин муха ала дезара? Кхин муха тешо дезара гӀора дайна, хьере хиллал холчу хӀоьттина къам? Бакъ дошший, шен халкъе болу безаммий дара цуьнан герз. Эзарнаш, эзарнаш синош Ӏожаллин шогачу къахкашна юккъера схьадаха ма дац атта. ТӀаккха дийнна халкъ бердах оьккхучохь гучуваьлла орцахо а иза вацара. Дийцина вер воцуш дукха ду Ахьмад-Хьаьжас Нохчийн Республика юхаденъярехь дина гӀуллакхаш. Царех уггаре а сийлахь, деза дерг тӀом сацор а долуш, цул сов, цхьана хӀуманах Ӏехабелла, тӀеман тобанашна юкъабахана вайн кегий нах маьршачу дахаре цӀа берзийра. Уьш шайн дай-нанойх, доьзалех дӀатуьйхира. Ӏедалан агӀора цхьа а новкъарло хир йоцуш, паргӀат бехира. ТӀом бахьанехь вайца гӀоьртина долчу халкъашца доттагӀаллин уьйраш юхаметтахӀиттор. Террористаш, бандиташ бохуш, нохчашна техкина цӀераш дӀаяхар. Нохчочун хьакъ йолу цӀе дуьненахь денъяр. Динан Ӏилма а, меттан говзалла а, ира хьекъал а кӀорггера дуьненахь кхетам хиларна, яккхийчу пачхьалкхашца юкъаметтигаш тояр, зӀенаш тийсар. Ахьмад-Хьаьжин гӀиллакхца а, гӀуллакхца а къеггина го вайна нохчийн къоман турпалхойн билгалонаш. Уггаре а луьрачу, буьрсачу заманахь велира иза халкъана хьалха. Нохчийн барт бина, уьш машаречу новкъа баха ницкъ кхечира цуьнан. Яздархошна, журналисташна, хьехархошна, бахархошна, къинхьегамхошна, лоьрашна, культурин, искусствон белхалошна, спортсменашна, Ӏедалан, бахархойн ларбархошна, ишколаш, больницаш, берийн бошмаш, вузаш, халкъ, мохк, Кхин дӀа а кхиора яккхий планаш хӀиттийна кечъярехь хаддаза къахьоьгуш вара иза. Халкъийн ондачу машар, паргӀатон, нийсон гӀуллакхехь болу къийсам коьртачу тидамехь бара Ахьмад-Хьаьжин. Ша республикин коьртехь яьккхинчу кӀеззигчу хенахь шен куьйгаллица кхуллура оцу оьздачу кепана жоп луш йолу арахьара а, чоьхьара а жигара политика. Вахчавелла тӀемало волу Ахьмад-Хьаьжа тӀаьхьарчу хенахь цхьа тамашийначу синтем бацара ойланашкахь хаалора, шена кечйина ямартло сица хаалуш санна. ХӀетте а шен лорах лела Ӏожалла тӀехӀотталц, кхин цхьаъ дика дан, кхин цхьаъ беркате гӀуллакх дан, кхин цхьаъ нохчийн цӀа, цӀе, доьзал, хӀусам ирсе ян, хазъян, язъян гӀертара иза. Цхьа дакъа долчу нехан сирла аматаш дара цуьнца. Тахана, и дуьнен чу ваьлла 63 шо кхочучу дийнахь, хӀорачу нохчочунна дагахь дерг цхьаъ ду. ДӀаоьхучу шераш гена мел ваьккхи, халкъан безам шега совбуьйлуш, вай къоман даг чуьра дӀа ца волуш, кхин а гергахь хир ву Нохчийн Республикин хьалхара президент, Россин турпалхо Ӏабдул-Хьамидан кӀант Ахьмад-Хьаьжа. Хаарийн кӀорггерачу ойланца хьоьжура иза шен халкъан хиндолчуьнга. Иштта бен хуьлийла а дацара. Даккхийчу исторически гӀуллакхийн буха тӀехь кхоллаелла деган къийсаман ерриге а драматизм дуьйцуш хезна доцу гӀуллакх ду цо динарг. Цо билгалбаьккхинчу некъан хоршехь дӀахӀоттийна долу дахар синтеме хили, хайре хили, довр дацара къонахчун ирс. ДӀахьовсал вай хьаннашка, хотешка, вай ярташка, гӀаланашка, вай урамашка. Декхаделлий, деладеллий хьийзачу вай берашка, дуьненах самукъадаларца майрра кханене хьийсочу вай кегийрхошка. Дешийций, детийций кхелина момсарш стигаланийн Ӏаьршашка кхийдочу вай маьждигашка, вай хьуьжрешка, царна чохь Къуръан дагахь Ӏамочу вай хафизашка, юха дендарца меттахӀитточу вай духаршка, ламасташка, Ӏадаташка. Иза бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ. Дерриге а халкъан гӀиллакх шегахь гулдина вара иза. Халкъан хьуьнарш, цо къаьсттина мехала а, сийлахь лоруш долу хьуьнарш, къонахчалла а, стогалла а, майралла а, бӀокъажор боцуш, вухавер воцуш хилар шегахь долу дела. Тахана кхета вай, ша деш долу гӀуллакх мел говза дӀахӀотто хаьара цунна. И дан шечуша а, цунна гонахарчу наха чӀогӀа гӀо а дора цунна. Цо ден гӀуллакхаш и бахьанехь тӀаьххьара а, дуьйцийла йоццуш, хьекъалаллий, доьналлий тамашийна кхиам хили, гӀар а довлуш. Вай бакъонца дозалла до Ахьмад-Хьаьжех. Вай йоккха куралла ю Ахьмад-Хьаьжех. Иза вай дуьхьа велла, вай ирсан тӀера, вай даймехкан паргӀато, сий лардеш. Даймехкан дуьхьа баха а, даймехкан дуьхьа бала а кӀентий, мехкарий даимана а кхиийна вай халкъо. Амма дуккха а болчийн цӀераш йицйина. Ткъа Ахьмад-Хьаьжа халкъан дийцаршкахь вехаш ву. Дукхе-дукха вехар волуш ву, хӀунда аьлча иза орамашкара дуьйна цунна юккъера схьаваьлла волу халкъан кӀант волу дела. Оцу халкъан дикачех дика а, цӀеначех цӀена а, нийсачех нийса а, тоьллачех тоьлла а долу сийлахь деза даккхий гӀиллакхаш цхьаьна шегахь вовшахтоьхна ваьхна волу дела. Цо вайна баьккхинчу некъан маьӀнийн кӀоргалла хьесапан шоралла, нийсонан паналла дийцина ца валлал Ӏаламат ду. Оцу белхан тӀаьхьало тахана вешан бӀаьргашца гуш ду-кх вай. Дала декъала войла иза. Дала дуьне дистина эхарт лойла цунна. Дала къобал дойла хьан гӀазот, довр доцу сий долу Ахьмад-Хьаьжа.